Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün de sizlere güzel görüntüler, yepyeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım dün akşam bir arada bulunan nişan töreninden fotoğraflar paylaşan Erkan ve Yağmur Öztürk çiftinden olacak. Bir süredir beraberliğe devam eden ikili nişan töreniyle bir araya geldi. Yakında evlenecekleri söylenen çift yapımcıların güzel fotolarını bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.